Sapinngilagummut, sapinngilagut, suna sapinngilarput? Timersorneq sapinngilarput. Ullumikkut eqqartussavara suut nerisarnerikka. Tamaat isigalugu, assi tamaat ungasiani isigileraanni, nerisakka allanngortippiarnikuunngisaannarpakka taamaallaat siullermik soorlu fedtfærdige orsoqarpiannginneri soorlu tiguliarsiniaruma orsukinneq pisiarisarnikuuara. Punnilertarnikuunngilanga aamma suut sukkoqannginneri soorlu taamanna toqqaaniarsarisarnikuuvunga. Taava massakkut tamaat isigalugu orsoqarnersiuisarpunga. Taamaasilluni sanigoriartulerlunga. Atuagaruna atuarnikuugakku Vinnie Tortoriciminngaanneersoq, American Angriest Trainerimik ateqannguatsiarpoq, linkererumaarpara Audible-imut kanunga. Audible-iminngaanniit taamaallaat pigivara atuffatsillunga inuttaanit, inuttaat nammineq atuaramiuk atuagaq. Inuttaanit imaattarluni paasisaqarnartorujussuuvoq taavalu atuakkami ekstraqarnerujussuulluni. Taakkunani ilikkarakku timip suna pingaartinnerpaavaa pissallugu, energi suna atortarpaa, orsoq. Taava orsoq annikillisaraanni inuuniutiginiarlugu sussuugut ingerlaannaq qasulerluta, ingerlaannaq energeerulluta, ingerlaannaq qanoq. Taamatut misigilertarpugut, taava kisiannili orsoqarluartunik nerigaanni ingerlaannaq timitta malugisarpaa allannguup taanna. Energeeqarluartunik orsoqarluartunik nerigutta sussuugut, qaalernerussuugut sivisunermik, sivisunermik energeeqassuugut, sivisunermik perlileriallakkunnanngilagut. Taamaammat atuagaq taanna atuffatsinnissaq pingaartorujussuuvoq ilikkagaqarluarusukkaanni, una ilinniarnikuugami universitetikkoorlugu, imatut asuli kursusillattaaginnarani træneritut ilinniarnikuunnginnami timip pissusai nalunngitsorujussuugamigit. Taamaammat uanga isinni tusaasannilu upperisorujussuuakka oqaasii aamma uannut allannguuteqarnikuummata allat misilittarnikuugaluarpakka imaat, pulveriinnarnik imermik akullugit imerit ima unatorit taava sanigussuutit taakkua ilumoortumik soorlu imertakkanik aalajangersimasunik inuuniuteqarniaraanni inuunerput sinnera taanna inuunerisariaqassuai salullutik inuuniaruit taakkuinnaviit nerisariaqarpatit. Taava uanga taamaakkusunnginnama uanga inuurusuppunga naamasakka, takusakka, illigisakka nerillugit. Imminut killilersorusunngilanga qanoq. Taamaallaat Vinnie Tortoricip pingaartinnerpaasaa ima no sugar, no grain. Tassa imaappoq, sukkutussanngivipputit imaanngitsoq naatitartortassanngitsutit. Sukkulinnik imertassanngilatit soorlu sodavandit. Immaqaluunniit kaffisortaruit, kaffi sukkulilaarlugu pisaruit taakku, tiitortaruilluunniit sukkulertarlutik taakku sukkulernagit, nerisagut sukkulerujorujorujussuupput soorlu Coco Pops eqqarsaatigalugit immaqaluunniit cornflakes eqqarsaatigalugit sukkulingarujorujorujussuupput peqqinnanngitsorujorujussuullutillu. Eqqarsaatiginerluunniit ajukkavut sukkulersorneqartarput, nalinginnaasumik sukkoqarnerusarput. Taamaammat sukkoq nalinginnaasumik naameertassuat. Uani ajornartorujorujussuuvoq suli taanna uanga qaanersinnaarpianngilara sukkoq. Sodavandit isigissagaanni sodavandinut naameeruminaatsorujussuuvoq. Kisianni allatigut kaangisoortariaqanngilanga, arlaannik sukkulimmik illigisaqaruma naatitarsiinnarsinnaasarpunga tassanilu naammatsittorujussuusarlunga. Taava kisianni ajornartittorujussuusara aamma qaqortuliat, qanormaa fuldkorniusannguit grain qanoq kalaallisut taasarpaat. Uannut ajornartittorujussuusara tassaavoq karrit, karreerutivinnissara sapertorujussuuara kisianni amerlanerpaat naameertartarpakka. Taavalu karritalik nerissaguma annikitsuaqqamik pisarpunga, soorlu qaqortuliartorneq ajorpunga, nerisassama annerpaartaatigut, immaqaluunniit stikkitorniaruk flutsitalerlugu ataasiinnaq, immaqaluunniit suppitoraanni flutsi qaalerfissara annerpaartaaq neqiminngaanniissoq, immaqaluunniit grøntsagininngaanniissapput. Neqi uanga nerisorujorujussuuara, inaki pingaarnerpaaq neqiminngaanniit pisarpara. Immaqaluunniit ima taalluaannarlugu inakeeqarluarnersiortarpunga, soorlu inakeeqarnerua soorlu qaalernarnerua, immuttorniaruma orsoqarluartut immuttorsinnaavara. Sikutorniaruma sukkukinnersiortarpara kisianni orsoqarnersiorlugu flødeisimi soorlu assersuutigalugu. Kisianni uanga laktoseintolerantioriarama aamma immuttortorsuunngilanga kisianni ulluinnarni nerisartakkakka orsoqarnersiuinnartarpakka, imaanngitsoq fritøri, imaanngitsoq fast foodini inaki piniarsarissagiga, fast foodini assorujuk inaki annikitsuaraagut kisianni kaloriat annertoorujorujussuulluni. Taava siunnersuutigisassanik tassa pingaarnerpaaq Vinnie Tortorich-ip atuakkiaa tusarnaarnissaa, tuluttuinnaavoq neriullunga, tuluttut paasisinnaarsassasusi, taamaanngippat immaqa videoliullattaartarsinnaavunga, kapitalikkaarlugu immaqaluunniit immaqa atuagaa naalisarlugu uanga paasinnittariaasera atorlugu. Sanigornissamut pingaarnerpaarpara normu 1, uannut timersorneruvoq. Nukkissartarpunga, arparuusaarsinnaanngilanga, uanga arpanneq naluara sianiginngilara. Arpassinnaanngilara, nuannarinngitsorujorujussuuara arparuusaarnissaq. Taava kisianni timersuleraangama kissassertarpunga cross trainerlunga, taava niu imannak aalatiutigalugu tali imaasiortillugu, kisianni saavani uanga imannak tigummivik, vittannguanik tigummeruusaarlunga ingerlaruusaartarpunga. Taava ilaanni løbebåndimik annikitsumik 5 minutsit løbebåndersinnaasarpunga timera kissatsinniaannarlugu. Taava kisianni annerpaartaa cross trainimi taavalu romaskiinami iporusaarluni, ipunneq nuannarisorujorujussuara, ima ipunnerup nalaani ilumoortumik imminut piumaffiginartorujorujussuuvoq. Ila taamaaliorusaarinnaavat eqqarsaatit tassaneeqqissaartariaqarami imminut ila qanoq sukkatigaara, qassit minutserpara, qanoq 2 kilometer ingerlasarakku. 2 kilometer 8 minutsersinnaavara immaqaluunniit 2 kilometer, qanoq pinerit tamaasa annikilliartortissinnaavara 10 minutsernerusarpunga, unillattaasarsimaguma 10 minut missaaneertarpoq, kisianni annikinnerulaartarpoq tamatigut. Taava taannareersimaguma niukka pisarpakka, niukka nukittoorujorujussuummata, taakku nukiit energiimik atuinerpaajuniassammata timinni. Taavalu nukiit taakku angisuut pipallariarukku oqiliartornerussaammat, eqqarsarama oqiliartorninni pisinnaasakka amerliartornerani timera malinnaatikkumaarpara, massakkut oqimaappallaarpunga armbøjningernissannut, imminut kivittaarnissannut, assigiinngitsorpassuit imminut artorpunga, mavebøjningimiluunniit siullermik imminut artornikuuvunga, taava kisianni massakkut mavebøjningersinnaavunga. Oqinaartalernikuuvunga, imminut nuannaarutigisorujussuuara, ilimaginngikkaluarpara taama sukkatigisumik mavebøjning. Siullermik tassa qummut tamaat pisinnaasara ima innarlunga, taava massakkut qummut tamaat iinga attortaartalersinnaanngornikuuara nuannaarutigisorujussuullugulu. Taava niukka pigaangakkit maskiina atortarpara uunga oqimaattoq. Tassunga niukka imaattortaartarpakka, 70 kilo sapinngilara, aamma silammut aamma taanna. Taamaasereeruma aamma squatsertarpakka leg presserlugilluunniit. Leg press atornerusarpara balancera suli pitsaanerpaajunnginnami, taava lægpresseraangama 200 kilo nalinginnaasumik qulikkaartut sisamariarsinnaasarpakka. Kisianni nuannarisorujorujussuara 240 kilomik lægpressissallunga pikkugisorujorujussuullugulu. Taava aamma talikkat pisarpakka kisianni naluara sooq talikkat pigaangakkit imaasigaangama nukik assut ersarissisarami, qanormaa ammalortunngorlutik ila, ersarittorujunngortaramik nuanniigisarpara talikkat pinissaat. Uffalu aamma Inakimik atuilluartorujuusussaagaluit kisianni ima nerillungaluunniit imanna ikusimmeqqaguma, imaattumut ersittarami ilaanni ima ammalortinnersut taamaammat talikkat pivallaarnaveersaartarpakka. Uanga immaqa anguterpalugigakkit, anguterpaluttariaqanngilaq, arnat nukillu kusanartorujussuupput, kisianni uanga timera sungiusimasara allanngupallakkaangat iluamik malinnaasinnaanngitsunga nuannarinngitsutullu tigusarlugu, kisianni oqiliartorninni aap talikkat iluamik perusuppakka, kusanartumik nukkeqartikkusuppakka, imminut kivissinnaanngorusukkama. Nukkissaraangama pinerpaasartakkakka niukka, nulukkalu. Immaqa niukka pigaangakkit angusaqarluartutut misigisimasarama. Taava kisianni timera qulaanerleq, talikka, naakka tunoralu, naakka pisorujuusarpakka, malunnartorujussuuvoq naakka allanngornikuusut. Taava tunora perpiarneq ajorpara, naluara sooq uannut imannak qummoortaarneq isumaqartippallaannginnakku, uffalu isumaqartorujuugaluartoq, taamaammat squatteraangama oqimaaloqquserlunga assut malugisarpara qitera nukilaattunnguusoq oqimaattut squatteraangakkit. Tassa taakkuunerugallarput niukka massakkut pinerpaajuakka, suli piuassavakka, kisianni ulloqartarpunga talikkat timimalu qulaa, mannartaa tunualu unartaa aamma perusuttorujussuullugit, taava taakku aamma pisinnaasarpakka, kisianni timima qulaanerleq assorummat allanngujagami taanna. Sapaatip akunnerani ataasiaq immaqaluunniit ullut 14-init ataasiaq pinerusarpakka, talikkama nalaani. Taava kisianni Mary Boningi arlaleriartuaannarpakka sapaatip akunneranut marluk pingasoriaq aallaqqaammut tassani Mary Boningeqqaartalerama sakkortoorujuugaluarpoq oqimaappallaalaarnera pillugu, taava kisianni sungiusseriarama Mary Boning nuannarisorujussuuara, siullermik maskiina uunga ikkuteriarlugu imaasiorlunga atortarnikuugaluarakku, ilumoortumik naakkaluunniit sanneqqaneq ajormata asuliinnaq håndboldertarillaramatuut, træneritta immaqa eqqaamagakku qanoq iliortitaasarnikuunerluta Mary Boningeriarluta taanna, qanormaa seeqqorta illua qummooriarlugu, aamma Mary Boningerluta taava taakku iikkamiittartut qisui imaattartut tigummeriarlugu niut imannak qummoortittaarlugit aamma taamatut pisarpakka, tassuuna assut sanneqqasarpunga. Ilaanniluunniit illarnissara annernarsinnaasarpoq sanneqqasagaarami pikkunartagaarami. Taava oqilivallaaraangat, qanormaa sættit imaattortakkakka amerlasiliaannginnartarpakka, nuannersorujussuuvoq Mary Boningerluni. Angerlarsimaffimmiluunniit aamma Mary Boningersinnaapput, ajornanngingaarami taannartaa. Taava niukka pisaleriarakkit nulukka aamma pisalerakkit, ingerlaannaq nulukka assut tassani allanngorput, siullermik squatteqiit taakku deelerisaarmata Facebookimi, immaqa ukiut marluk ataaseq qaangiupput, mutinngormata squattertarnikuugaluarama, kisianni imannak allanngugaannginnami. Allanngornerpaanngorpoq aatsaat oqimaaloqquserlugit pisalerama nulukka qanormaa imaariarlutik pavaniilerpoq. Nuannarisorujussuuakka nulukka aamma pissallugit. Ilaanniluunniit sulerujoorlunga nulukka perujoorsinnaasarpakka nikorfallunga uunga imaasiortaarlugit, qanoq, takutikkumaarpara immaqa video allami qummut imanna niukka qummoortaarlugit, ima kludsitai sukattaqattaarlugit. Taava træningitsiarninni energidrikkitortarnikuugaluarama taava kisianni taakku 200 qassit kaloriarsuugamik ila kissassernerinnanniluunniit 200 kaloria taakku angusinnaannginnakkit. Taava misissuileriarama pisiassat Fit og Funny imaluunniit Fitness GL iluani uku nassaarilerpakka Ignite-inik ateqarput. Taakkua 5 kaloriaapput imerukku energi taanna malugissuaq, uanga kiinanni malugisarpakka qallunnillu siggunnilu, qanoq kapinalaajusallutik imaattorlu energeeqangaarama malugisinnaallunga. Naluara aallarterlaanut kikkut atorsinnaanera imaassinnaavoq ilissi nuannarinngeriasaarisi taava kisianni uanga energeeqarluarlunga aallartikkaangama piumassusera annertoorujussuulluni imminut qaangeqattaarusunnerusarama uku atussallugit iluarisorujussuara. Una orange, appelsiinasunnit massakkut atugarivakka siullermik, mangot allat mamarinerujuuakka uanngarnit sanilliullugu, kisianni una ajunngitsorujuuvoq aamma imipallassinnaasarpakka, imereeraangakkillu halv time missaa qaangiukkaangat træneriartarlunga tassani ima ilumoortumik nukkassarusulereerlunga apuuttarama. Taava taakaneereeraangama, Fitmissi, uku Fitmissiupput tamarmik. Delight atortarpakka uku proteinpulveriupput. Siullermik trænereerlungalu niaqunngullunngalu, sanneqqapiloortarlungalu taavalu restituerernera takisoorujorujussuusarami tassa imaappoq nuki taakaniikkama siaaqqalluartut imaasereernikkut siaarseraluarlunga iluamik aaqqeqqinnaveertarami siaaqqinnaveerlutik, nalinginnaasumik peqqinnaveerlutik. Taava kisianni protein atortalerama proteini nukinut aaqqiipallattarami. Taava uku atortarpakka uku arnanoortuupput, angutit piumagunik atorsinnaavaat uku energi, taamaallaat 90 kaloriaannaat portion ataaseq. Taamaammat imanna pullannanngillat angutit taakku imertagaat sanilliullugu uku pullannanngillat kisianni uanga maluginiagara ingerlaannaq aqaguani træneqqissinnaavunga, kissasserninni naalliuttanngilanga niaqunngussaarnikuuvunga, naa imertaraluarlunga, qanoq makkutortanngikkallarama, niaqorluni ila timera ippigeruusaarneq kisianni ukuli atulerakkit timera ingerlaannaq restituerernera ingerlaannaq aaqqittalerpoq taamaammat uku anbefalersinnaalluarpakka ima gluteneqanngillat 16 gram proteini. Uanga mamarinerpaasaraakka banana creami, massakkut oqalukkama, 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 oqalukkama immiussisimanngilaq naluaraluunniit suminngaanniit killissimanersoq. Takulaaraallunga oqaloqqissuunga. Ja, sumut killinnersoq takusinnaanngorpara. Takusinnaagakku 19 minutsipajaarsuarmik ingerlareerluta tulliani eqqartorusuppakka uannut misigisimagama pingaaruteqartuusut. Fitmissiminngaanneersut imartakkakka, iisartakkakkalu assigiinngitsut. Tulliani eqqartorumaarpakka kisianni allanik tusarusutaqaruit kommentarit allaffiginiarigit suut eqqartornerussagikka tulliani soorlu eqqaamasakka malillugit kingullermik eqqaaneqarpoq. Qanoq ilillutit uninnaveersaartarpit aamma tamakku soorlu eqqartorsinnaavakka. Kisianni taanna ullumikkut assit ungasiani suut aqqusaagarisimanngikkit decembarimi massakkut sanilliullugu suut atugarinerikka eqqartulaareerlugit qujanisiinnaavat ajunngitsunnguuniarisi eqqaamallugu sapinngilagut timersoorsinnaagutta sanigorsinnaajuaannarpugut immitsinnut killilersortartugut kisianni killeq taanna qaangeraangatsigu suna tamarmi artornanngilaq.